Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa sallim tasliman katsiran katsira wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Adada khalqihi ta'ala wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Allahumma bika asbahna bika amsayna wa bika nahya wa bika namut ilaika nusyur. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghits. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghits. Ya hayyu qayyum rahmatika nastaghits. Aslih lana sya'nana kullah wa la takilna ila anfusina tarfata 'ain. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika mink la nuhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. Walhamdulillahil alamin. Alhamdulillah alamin. Para kekasih yang dikasihi, kekasih yang mencintai Allah, kekasih yang dicintai Allah. Orang beriman mesti melihat dirinya dicintai Allah. Kalau tidak, imannya tak betul. Orang beriman mesti melihat dirinya dicintai Allah dan dia wajib mencintai Allah. Dia wajib belajar cinta. Dalam Quran banyak ayat-ayat cinta. Kemarin kita sudah lihat satu ayat dalam suratul Baqarah. Ini nak lihat ayat dalam suratul Hujurat. Suratul Hujurat halaman 516. Ayat 7. Halaman 516 ayat 7. Wa'lamu anna fikum Rasulullah. Boleh dibaca ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lamu anna fikum Rasulullah law yuti'ukum fi katsirin minal amri la'anittum law yuti'ukum fi katsirin minal amri la'anittum walakinallaha habbaba ilaikumul iman ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين اللهم اجعلنا من الراشدين. Yang mau di highlight baris ketiga atau baris kedua, walakinnallaha habbaba ilaikumul iman. Walakinnallaha habbaba ilaikumul iman. Allah menanamkan kecintaan di hati kamu terhadap beriman. Allah jadikan orang beriman itu mencintai iman. Mau ke masjid, mau pegang Quran, itulah orang yang dijaga Allah. Mau duduk berzikir, mau duduk bertazkirah, itu orang dipilih Allah. Walakinnallaha habbaba ilaikumul iman. Allah jadikan orang untuk mencintai benda yang mencintai benda keimanan. Satu, wa zayyanahu fi qulubikum, dihiasinya cinta itu di hati kamu. Allah tanamkan kecintaan dan Allah hiaskan hati itu dengan cinta. Bila dia masuk masjid, gembira dia. Alhamdulillah. Senangnya duduk di masjid, happy-nya duduk di masjid, gembira dia. Bila dia menatap halaman Al-Quran, gembira dia, senang hatinya. Wa zayyanahu fi qulubikum, ditazyin, diperhiaskan di hati orang itu iman. Dua ya, wa qarra ilaikumul al-kufr, Allah jadikan orang itu benci terhadap benda kekufuran. Wal fusuq, benda kemaksiatan. Wal isyan, benda kedosaan. Kufur, fisik, isyan, kekafiran, kefasikan dan kemaksiatan. Orang yang dipilih Allah tidak suka tengok maksiat. Bila suka tengok maksiat berarti
Allah serahkan dia sama musuh. Kenapa? Karena dalamannya suka maksiat. Ini musuh untuk dia. Kalau orang tak suka sama maksiat, Allah dekatkan dia dengan malaikat. Malaikat akan jaga dia, malaikat akan support dia, Allah akan bantu. Ulaika humur rasyidun, inilah orang yang dibimbing Allah. Inilah orang yang dibimbing Allah. Ada berapa sifatnya? Suka kepada keimanan. Keimanan itu dihiaskan di hatinya. Benci kepada kekufuran, kefasikan dan kemaksiatan. 5 sifatnya. 5 sifat orang yang dijaga Allah. Allah memang suka menjaga orang tuh. Kalau orang tuh mau. Kalau dia tak mau, itu pilihan dia. Ada masjid, ada di rumah, tapi mau tidur di rumah waktu azan, itu pilihan dia. Kenapa dia pilih tidur? Kereta ada, badan sehat, jalan terang, mulus, lancar, negeri aman. Itu pilihan dia. Allah memanggil ke rumahnya. Dia tidak merasa terpanggil. Allah mengundang ke rumahnya, dia tidak merasa diundang. Orang yang datang ke rumah Allah, dia merasa diundang oleh Allah. Yang mula-mula mengundangnya iman. Ada iman, mesti dekat ke masjid. Itu ayat sudah selalu disebut ya. Ayat 18 surat Taubah halaman 189. Tengok ya. Tengok halaman 189 surat Taubah. Ada iman, dia mesti ke masjid. Itu arti ayat tuh. Kalau ada iman, dia mesti ke masjid. Tidak dapat 5 waktu, 4 waktu, 3 waktu, 2 waktu, 1 waktu. Kalau miss semuanya, apa lagi? Tengok ya, ayat 18. Innama ya'muru. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Yang rajin mengimarahkan rumah Allah itu dengan salat berjemaah, dengan ilmu, dengan tarawih, sembahyang sunat dan lain-lain, itulah yang beriman kepada Allah. Itulah, artinya itulah dia. Dibaca lagi ya. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Ya'muru mengimarahkan, menyemarakkan. Yang mau mengimarahkan rumah Allah itulah yang beriman kepada Allah. Kalau iman ada di hatinya, kalau iman berfungsi di hatinya, masjid dekat di hatinya, dia terpaut hatinya dengan masjid. Wal yaumil akhir, itulah yang risau menghadapi hari kemudian. Nanti ditanya di sana, waktu azan kamu di mana? 5 kali ku panggil datang ke rumahku satu hari, kamu di mana? Keluarmu di mana? Kemana dibawa anak dan cucu kamu? Wal yaumil akhir, beriman kepada hari kemudian. Wa aqamas salah, itulah orang yang menegakkan salat. Menegakkan salat cara Rasulullah di rumah Allah. Bersalat cara Rasulullah di rumah Allah. Rasulullah lepas sembahyang subuh bangkit menanyakan, asyahidun fulan? Fulan ada tadi? Asyahidun fulan? Fulan ada tadi? Yang ditanya itu orang yang kedatangannya tidak lengkap, sering bolos, sering tidak datang. Yang kedatangannya full tidak ditanya buat apa? Buat apa ditanya? Abu Bakar, Umar, Utsman buat apa? Ali dan lain sebagainya. Man amana billah, beriman kepada Allah, beriman kepada kemudian wa aqamas salah, menegakkan salat, merealisasikan salat di masjid. Baca hadis-hadis tentang salat di masjid ya. Wa ataz zakah, orang itu akan tinggi perhatiannya terhadap zakat juga. Walam yakhsha illallah, mereka takut kepada Allah. Tadi beriman, ini pula takut. Beriman, bila iman itu semakin kuat, dia akan takut.
Kalau dia tak takut, imannya sakit. Orang yang tak takut kepada Allah, imannya sakit, bermasalah. Beriman, takut tak masalah. Ini cakapnya walam yakhsha illallah. Orang itu takut kepada Allah. Rizalnya apa? Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin. Itulah orang yang betul perjalanan hidupnya. Sama dengan tadi ulaika humur rasyidun. Sama dengan ayat suratul Hujurat ayat 7, itulah yang berada dalam laluan yang betul. Mereka lah yang betul perjalanan hidupnya. Kita baca tadi belum habis dibaca ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Kalau rajin baca itu 10 kali, 20 kali. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Baca sehingga lekat di hati. Yang rajin datang ke rumah Allah itulah yang beriman kepada Allah. Yang tak datang itu bermasalah. Itu maksudnya. Itu maksudnya. Baca 20 kali, 30 kali sehingga hati tadi terubat. Orang tu kalau terpaut hatinya ke rumah Allah, dalam hadis dikatakan hidup matinya akan diurus Allah dengan baik. Alam kuburnya akan dijaga Allah. Nak membina alam kubur, datang ke masjid. Nak membuat hari kiamat nanti tidak susah, datang ke masjid. Nak membuat jalan nanti di hari kiamat lancar, terang, benderang, datang ke masjid. Orang yang tak nampak jalan ke masjid nanti di sana mengemis. Kita dah bicara dalam surah hadis tadi itu. Maka dalam hadis dikatakan yang terang jalannya nanti di rekaman, yang maksimum cahayanya yang datang sama yang isya dan subuh katanya. Basyiril masyaina fi zulam bin nur tam yaumal qiyamah. Kasih tahulah orang yang datang sama yang isya dan subuh itu nanti di rekaman jalannya, lampungnya, spotlightnya kuat sekali. Ada hadisnya, ada ayatnya dalam suratul Hadid, sehingga orang yang kegelapan nanti di sana minta cahaya, kasihlah sikit katanya. Apa jawabannya dalam suratul Hadid? Balik ke dunia semula, charging baterimu di sana. Kami dulu bertungkus lumus mencharging bateri siang malam petang pagi, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah, Muharram sampai 12 bulan setahun kami mencharging bateri. Kamu tidur, subhanallah, subhanallah. Jadi baca ayat itu, innama ya'muru masajidallah, baru 4 patah perkataan. Man amana billah, baru 3, 7 patah perkataan. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah, yang rajin datang ke masjid itulah yang beriman kepada Allah. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah, baca 10 kali, 20 kali, 100 kali, 1000 kali, sehingga hati tadi terubat. Hati merasa terawat, dirawat hatinya, senang hatinya bila membaca ayat ini. Lalu tidak mau dia tinggal sembahyang berjamaah. Tandanya ayat sudah bertempat di hatinya. Tandanya hati sudah terubat. Tandanya dia akan mendapat gejala, dia akan mencapai tahap kesembuhan. Subhanallah. Inilah tadabbur ya. Ini tadabbur namanya. Quran itu kena dibaca, kemudian kena dihayati, ditadaburi. Ini tadabbur namanya. Memikirkan ayat itu. Bukan dibaca saja. Baca 30 juz tapi tidak ada satu yang lekat di hati. Baca satu ayat tapi lekat di hati. Yang satu ayat itu lebih bermanfaat bagi dirinya. Maka kata ulama, salah satu agenda mukmin bulan Ramadan ini, ambil Quran, cari ayat yang betul-betul
faham dia maksudnya, dibacanya. Kalau boleh dengan menangis. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Yang rajin datang ke rumah Allah itulah yang beriman kepada Allah. Ya Allah, berapa tahun aku tidak ke rumahmu ya Allah. Berapa lama aku tak nampak jalan ke rumahmu dulu ya Allah. Aku hanyut, aku lengah, aku lalai ya Allah. Menangis dia. Karena itu akan ditanya Allah nanti. Tapi kalau dia sudah menangisi kesilapannya, menangisi dosanya, kes akan tutup. Kemarin ada cerita tangan melapor, kaki melapor, mata, telinga, kulit. Nanti bila dia sudah taubat, tidak ada laporan lagi. Tidak ada lagi laporan. Dia sudah naik taraf jadi kekasih Allah. Ayat 222 suratul Baqarah. Orang yang sudah bertaubat naik taraf di bulan Ramadan 1443 hijrah pulang ya, hijrah. Ayat 222 suratul Baqarah, orang yang sudah bertaubat dia akan menjadi kekasih Allah. Ini pun karena lekat juga di hati ya. Ayatnya pendek saja, halaman 35 penghujung ayat saja. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Innallaha yuhibbut tawwabin. Allah mencintai orang yang mau bertaubat. Wa yuhibbul mutatahhirin. Allah mencintai orang yang mau membersihkan dirinya, membersihkan lembaran hidupnya yang banyak dulu yang tak betul, sekarang mau dibersihkannya dengan air taubat, dengan tetesan air mata penyesalan, nangis dia. Innama ya'muru masajidallahi man amana billah. Yang rajin datang ke rumah Allah itulah yang beriman kepada Allah. 30 tahun aku tidak nampak jalan ke rumahmu ya Allah. Datang juga tapi Jumat saja. Jumat pun pergi akhir, balik awal, khutbah pun tak dengar. Berapa ramai orang pergi masjid, dia tak dengar khutbah. Dia duduk, badan dalam masjid, tapi dia di alam lain. Dia di alam lain. Khutbah Jumat berapi-api. Berapi-api khutbah Jumat. Setiap Jumat hebat isi khutbah Jumat. Tapi tak diperhatikan. Kita baca ini ya. Innallaha yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin. Allah mencintai orang yang rajin bertaubat, yang ingin membersihkan keadaan dirinya, hatinya, nafsunya, kehidupannya, lembaran hidupnya. Oke. Satu lagi. Ayat surah Ghafir. Surah Ghafir, orang itu bila dia sudah bertaubat, beriman, bertaubat, kemudian dia membetulkan cara hidupnya, ikut cara Rasulullah, orang itu akan didoakan oleh malaikat siang malam petang pagi non-stop. Kategori manusia yang bertaubat yang mendapat doa malaikat 24 jam. Halaman 467 ayat 7, 8 dan 9. Ayat-ayat macam ini perlu diperhatikan dalam bulan Ramadan ya. Bulan Ramadan hati itu diformat untuk mencintai Quran. Allah memformat hati manusia untuk menerima Al-Quran dalam bulan Ramadan. Sama ada membacanya, mendengarnya, mentadaburinya, atau ketiga-tiganya sekali. Tengok ayat 7. Dibaca ya. Alladzina yahmiluna al-arsya. Maaf ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alladzina yahmiluna al-arsya wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bih wa yastaghfiruna lilladzina amanu rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma faghfir lilladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Malaikat first class yang menanai arasy, yang memikul arasy. Arasy itu kalau ibarat raja, dia punya istana lah, singgasananya lah. Arasy di sini arasy Allah. Arasy Allah itu ditanai, dipikul oleh malaikat first class
yang dikatakan malaikat pemikul arsy, alladzina yahmilunal arsy, para malaikat yang memikul arsy, wa man haulah, dan malaikat yang sekitar arsy, kita tidak tahu berapa ribu jumlahnya. Yusabbihun, kerja mereka bertasbih subhanallah, wa bihamdi rabbihim subhanallah walhamdulillah. Wa yu'minuna bih, mereka beriman kepada Allah. Wa yastaghfiruna lilladzina amanu, mereka mendoakan keampunan bagi orang yang beriman. Mereka mendoakan orang yang beriman. Apa syaratnya? Pertama iman, yang kedua tengok ayat sesudahnya. Tengok ayat sesudahnya, faghfir lilladzina tabu. Tabu itu taubat. Beriman dan bertaubat. Yang ketiga, wattaba'u sabilak, mengikut jalan hidup Rasulullah. Artinya mencintai sunnah Nabi Muhammad. Jadi 3 syarat: iman, taubat, dan ittiba. Ittiba belum menyerap dalam bahasa Melayu. Macam istiqamah sudah menyerap, takwa sudah menyerap. Ittiba itu yang kita minta dalam Al-Fatihah, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, bimbinglah kami menempuh jalan yang betul. Bila orang itu menempuh jalan yang betul, dia sudah ittiba. Ittiba itu artinya mengikuti, menuruti jalan Rasulullah. Wattaba'u sabilak, ataupun jalan Allah, siratal mustaqim. 3 syaratnya ya, iman, at-taubah, ittiba. Bila dah terpenuhi yang 3 ini, mereka didoakan malaikat. Apa doanya? 1, faghfir lilladzina tabu, ampunkan dosa mereka ya Allah. Kedua, waqihim azabal jahim, lindungi mereka daripada azab neraka ya Allah. Jangan masukkan mereka ke dalam neraka ya Allah, jaga mereka ini. Yang ketiga, ayat 8, wa adkhilhum jannat, masukkan mereka ke dalam jannah. 3 doanya, 3 in 1. Agar dosa diampuni, agar selamat dari neraka, agar surga jadi milik Anda. Dia seorangkah? Tengok di sini. Waman salaha min abaihim, ayah ibu datuk neneknya masukkan ke jannah ya Allah. Wa azwajihim, pasangan hidupnya, suaminya kalau dia tuh sebagai seorang istri, istrinya kalau dia sebagai seorang suami. Kata ulama, bahkan sahabatnya juga masuk kepada wazwajihim tu, sahabat dekatnya. Siapa lagi? Wazurriyatihim, anak cucu menantu cicit. Subhanallah. Ayat yang hebat dalam Quran, kata ulama. Ayat yang paling hebat dalam Quran, ayat surah Ghafir 7, 8 dan 9. Kenapa? Seorang yang saleh, pasangan hidupnya didoakan, ayah ibunya, mak mertuanya, bapak mertuanya didoakan, anak cucunya, anak menantunya didoakan, sahabatnya didoakan oleh malaikat. Malaikat first class. Itulah orang beriman mesti merasa dirinya dicintai Allah. Kalau dia tidak merasa dicintai Allah, imannya tidak betul. Kalau dia tidak merasa dicintai, dia dikacaukan oleh iblis. Hatinya terjangkit virus keraguan. Virus namanya penyakit ragu, tak confident, tak yakin. Subhanallah. Dirinya, ayah ibu datuk nenek, partner, pasangan hidup, anak cucu cicit. Kemudian di penghujung ayat 8, innaka antal azizul hakim, engkau maha gagah lagi maha bijaksana ya Allah. Ini memuji nih. Di awal ayat malaikat memuji, wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Tengok ayat 7. Ya Allah, rahmatmu sangat luas, ilmumu sangat luas. Malaikat sebelum dia mendoakan orang beriman, malaikat menyanjung Allah. Ya Allah, rahmatmu sangat luas, tiada bertepi ya Allah. Ilmumu luas ya Allah, engkau tahu segala-galanya. Engkau tahu mereka hidup di era globalisasi ya Allah. Banyak cabaran yang mereka hadapi ya Allah. Selain daripada cabaran virus COVID-19, bahaya media massa lagi ya Allah mereka hadapi ya Allah.
yang tidak kalah penting daripada bahaya COVID-19. Wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. Ilmumu sangat luas ya Allah, rahmatmu sangat luas ya Allah. Di belakang dikatakan innaka antal azizul hakim, engkau maha gagah lagi maha bijaksana. Di awal memuji, di akhir memuji, di tengah-tengahnya permintaan, rayuan. Malaikat merayu Allah. Belum habis lagi, tengok ayat 9. Waqihimus sayyi'at. Pelihara mereka daripada segala mara bahaya. Pelihara mereka daripada COVID-19. Ini masuk COVID nih. Malaikat mendoakan orang itu agar terhindar daripada bahaya dunia akhirat, bahaya di atas bumi, bahaya dalam bumi waktu terbaring di liang lahat, bahaya di padang mahsyar. Masya Allah, hebatnya malaikat. Sayangnya malaikat kepada orang beriman. Sayangnya Allah kepada orang beriman. Disuruhnya malaikat mendoakan. Malaikat first class. Jadi orang beriman itu disayang Allah, dikasihi Allah. Tapi kita mesti merasa dikasih dan disayangi. Dan kita ingin dikasih, kita ingin disayangi. Kita ingin disayangi, jangan sayang. Sayang itu apa? Tidak mau dikasih, sayang. Bukan sayang yang dapat, tak sayang, sayang. Kenapa tak ke masjid? Kenapa tak pegang Quran? Kenapa tak mau nambah ilmu? Sayang. Subhanallah. Tengok ayat 9. Waqihimus sayyi'at. Jaga mereka daripada segala mara bahaya dan kejahatan ya Allah. Ini doa mencegah COVID-19 nih. Baca tahiyat nih. Baca ayat 7, 8 dan 9 dekat waqihimus sayyi'at, niatkan untuk COVID-19. Termasuk di dalamnya tuh. Termasuk di dalamnya, hebat Quran ya. Hebatnya Quran. Waqihimus sayyi'at. Jauhi mereka daripada segala mara bahaya, segala yang tidak diingini ya Allah. Segala kejahatan, segala musibah. Tapi kuncinya waman taqis sayyi'ati yauma idzin faqad rahimtah. Siapa yang selamat daripada mara bahaya nanti di hari kemudian, itulah orang yang benar-benar mendapat rahmat Allah, selamat daripada azab neraka, selamat daripada azab padang mahsyar. Wa dzalika huwal fawzul azim. Inilah kejayaan yang gemilang. Inilah sasaran hidup. Inilah target kita. Target apa? Meraih al-fawzul azim namanya. Target kita apa? Merebut al-fawzul azim. Kejayaan yang tiada tara. Kejayaan yang tiada tara, tiada tolak banding. Tengok tadi, dosa diampun, selamat dari neraka, masuk jannah dengan ahli keluarga, terpelihara daripada COVID-19, terpelihara daripada azab padang mahsyar. Inilah dia kejayaan yang gemilang, apa lagi? Wa dzalika huwal fawzul azim. Maka di akhir ayat 9 ini digalakkan kita berdoa, Allahumma rzuqnal fawzal azim. Allahumma rzuqnal fawzal azim. Allahumma rzuqnal fawzal azim. Ya Allah, kurniailah kami kejayaan yang gemilang yang ada dalam ayat ini ya Allah. Kami tidak tahu menyebutnya, kami tidak pandai, tapi kami tahulah sikit-sikit, ada juga dengar sikit-sikit ya Allah. Maka ayat ini dibacalah ya. Baca sebelum sungkai, sebelum berbuka. Baca 10 kali, 20 kali. Start daripada ayat 7 tadi ya, 7, 8 dan 9. Jadikan wirid. Baca sebelum berbuka puasa. Baca sebelum makan sahur. Bangun tidur sembahyang 2 rakaat baca. Kalau mau baca daripada Rabbana juga boleh. Rabbana ayat 7 tu. Ayo kita baca sama-sama dari Rabbana. Rabbana wasi'ta kulla syai'in rahmatan wa ilma. فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات وقهم السيئات وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته
وذلك هو الفوز العظيم وذلك هو الفوز العظيم وذلك هو الفوز العظيم اللهم ارزقنا الفوز العظيم اللهم ارزقنا الفوز العظيم اللهم ارزقنا الفوز العظيم. Mudah-mudahan ada manfaatnya ya. Aku qouli hadza wa astaghfirullah lakum. Jazakumullah khaira. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa asirna wa la tu'sir alaina wa adina warḍa'na ya karim. Na'udzu biridhaka min sakhatik wa bi mu'afatika min uqubatik wa na'udzu bika minka la nuhsi thanan 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsik. اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين اللهم احفظ سلطاننا وإيانا والمسلمين ربنا وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا واتبعوا سبيلك وقهم عذاب الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات وقهم السيئات ومن تك السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم اللهم من علينا بالصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا اللهم من علينا بالصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا اللهم من علينا بالصيام رمضان وبقيامه إيمانا واحتسابا اللهم اجعلنا من المؤمنين الصائمين المحتسبين اللهم اجعلنا من المؤمنين الصائمين المحتسبين اللهم اجعلنا من المؤمنين الصائمين المحتسبين واعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأهل بيتنا والمسلمين من النار اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأهل بيتنا والمسلمين من النار اللهم اعتق رقابنا من النار وارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات اللهم ارحم أهل القبور من المسلمين والمسلمات وارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور اللهم ارحمنا إذا ما صرنا من أهل القبور واجعل قبرنا روضة من رياض الجنة وادخلنا الفردوس مع الأبرار وادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار اللهم ادخلنا الفردوس الأعلى مع الأبرار مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين أولئك وحسن أولئك رفيقا يا مجيب السائلين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم إني أحبكم في الله وأستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.